Tov zorqv yie mienh mbuo yietc zungv oc, longx hnangv haaix aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Naaiv bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng oc, mbuo yietc zungv daaih nzoih nyei. Za'gengh oc, ga'kaeqv yaac happy birthday bun ga'kaeqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv yiem cuotv seix nyei hnoi oc. Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux buo dauh fin-saeng, yaac fu fin-saeng, gu'liemh fin-saeng, zanc fin fin-saeng oc. Zorqv yie bun dauh dauh. Fih hnangv yaac zorqv yie taux yietc zungv oc. A'hneiv duqv buangh doic. Yietc zungv mienh muoz a'hneiv duqv buangh oc. Fih hnangv nyei oc, aengx zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv zipv mbuo aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, yiem Esie mv bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung se benx lungh ndorm zanc nziouv nyei oc. Hnangv naaiv a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, yiem naaiv 10 hlaax 13, 2023 oc, ga'kaeqv. Ziex nyungc mbuo buatc laah se gorngv mbuo mangc ndau wuov hnyangx nyei hlaax fai nor, maaih i hlaax lengh deix hnangv zuqc mbuo nyei hnyangx mv maaih hnyangx dorngx aqv. Oc, haaix dauh mv gaengh zoux nyei nor zuqc gaanv oc, za'gengh ziangh hoc zoqc haic. Za'gengh mbuo haiz siepv gorx, ziangh hoc mingh siepv gorx ih zanc naaiv, maaih i hlaax hnangv zungv aengx wuov jiex norm hlaax liuz, jiex norm hnyangx liuz, aengx bieqc siang-hnyangx mangc gaax siepv gorx nor, mbuo zoux nyei nor zuqc gaanv loz-laah aqv. Zeiz nyei oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mbuo bieqc daaih oc, tov mbuo yietc zungv aengx tengx jienv oc, juangc jienv oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic mienh muoz oc, aengx duqv bieqc daaih caux jienv mbuo juangc jienv hoqc oc, zueiz yietv zueiz nyeic nyei oc, mbaih jienv Ging-Sou yietc kang jiex kang. Liuz liuz jienv nyei oc, ih muonz mbuo aengx hoqc taux yietc kang oc. Ih muonz ninh hoqc dauh gorngv taux Yaakopv mingh zoux laangh nor, dangh mbuo mangc gaax oc, Yaakopv nyei maengc ninh hnangv nor buangh deix liuz, Yaakopv ninh maaih muoz-doic mbu'ziex dauh oc, hnangv naaiv nor hnamv daaih, dangh oc fin-saeng ih muonz oc lengc jeiv nyei gu'liemh fin-saeng oc oix dorh mbuo juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv naaiv norm ziangh hoc oc, juix bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc, yaac fuqv fin-saeng aac. Ndorm baengh orn ndorm mienh muoz, baengh orn muonz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv ih hnoi juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, duqv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng, gu'liemh fin-saeng aac. O, laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh mienh muoz doic dauh dauh aengx duqv bieqc naaiv daaih aengx duqv buangh nzunc oc. Hneiv haic, laengz zingh aqv. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, gu'liemh fin-saeng caux jienv Janx Fin fin-saeng aac. Tov zorqv yietv daaih yietc zungv mienh muoz doic mbuo dauh dauh oc, mbuo hneiv mbuo aengx duqv dauh nqaang nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. O, hnangv naaiv nor oc, nor laengz zingh, laengz zingh deix buo dauh fin-saeng oc, ga'kaeqv oc, zanc-zanc yiem leiz-baaix hmz ninh mbuo oc duqv bieqc daaih naaiv dienx taaih daaih buangh mbuo mienh muoz oc, zorqv Ging-Sou nyei waac daaih njaaux bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh oc, hoqc hiuv Tin-Hungh camv jienv faaux oc, ga'kaeqv. Tin-Hungh aac, laih zanc ndau wuov dangh mbuo jiez gorn nor, ndau wuov tov fin-saeng mbuo daux gaux nor, yie buatc ndau wuov Amanda, ninh yie fungx maiv zietc daaih baeqv daaih faaux yiem taux daaih oc, ninh wuov Amanda fai Lai Jiem wuov, Lai Jiem wuov oc, ninh zaux mun wuov. Lai Gueix, Lai Gueix, Lai Jiem, Lai Gueix. Deix ninh, yie zungv caux ninh zuoqc gorngv, caux ninh zanc-zanc gorngv waac, maaih gorngv ninh mbuox dorngc nor, deix ninh hiemx yie lorqc. Yie deix heuc Lai Muoc, Lai Muoc dongh ninh zaux mun wuov nor, dangh ninh gorngv heuc tengx daux gaux weic ninh nor oc. Mbuo jiex daaih mbuo zanc-zanc daux gaux weic ninh nyei, mv baac ih muonz dangh jangx jienv aengx daux gaux weic ninh, se laengz zingh lorqc. Hnangv nor tov yaac fuqv fin-saeng jangx jienv oc, dangh aengx jangx taux naaiv oc, Lai Gueix oc, hnangv naaiv nor. Hnangv nor mienh muoz oc, hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, hneiv zipv mv gunv yiem Taiv deic nyei oc, Laauv deic nyei, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai oc, yiem ganh norm guoqv dongh meih mbuo cuotv mingh zoux gong fai meih mbuo duqv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih, zorqv yie oc, zorqv yie mbuo dauh dauh yaac a'hneiv zipv mbuo dauh dauh oc bieqc daaih naaiv juangc jienv, mv gunv yiem ih muonz koi mangc caux jienv mbuo yiem naaiv fai nqa'haav oc, koi mangc yaac fih hnangv nyei a'hneiv. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc, duqv zipv Tin-Hungh en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo oix longc deix dien ziangh hoc daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang doic oc. Hnangv naaiv lengc jeiv nyei dongh duqv zipv fienx daaih oc, se maaih i dauh oc. Da'yietv dauh oc, oix tov yaac fuqv fin-saeng daux gaux weic oc. Naaiv dauh oc, Liuh Ziou oc, Liuh Ziou dorc, yie heuc se benx dorc oc. Hnangv naaiv nor weic zuqc gauh gox yie yiem wuov Wang Paaix jiu-baang aengx buatc oc, wuov fienx gorngv duqv aengx bieqc ndie-sai biauv mingh. Hnangv naaiv nor mbuo tov daux gaux weic oc, Liuh Ziou dorc oc, maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, yaac tov Tin-Hungh ganh zorc oc. Liuz da'nyeic dauh orqc, Lai Gueix Dorc orqc, yiem Meiv Guoqv wuov, dongh ninh nyei zaux mun, cing-mborqc mun wuov orqc. Hnangv naaic nor, yietv mbuo jiu bun yiem fuqv fin-saeng daux gaux weic dorh mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc. Mv baac mienh muoz mbuo ganh nyei nza'hmien buonc orqc, mbuo yaac yiem mbuo nyei nza'hmien buonc yaac daux gaux jangx taux naaiv deix i dauh oc. Hnangv naaic nor, jiex norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng orqc daux gaux weic mbuo nyei mienh muoz oc. Mbuo juangc yie daux gaux orqc. Diex Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv haic aengx duqv buangh ih ndorm yiem naaiv. Yie mbuo yaac aengx oix longc ndorm qangx juangc jienv gapv hnyouv gapv sienx fim, oix yietc zungv bieqc dienx taaih nyei mienh, juangc jienv daux gaux weic yie mbuo nyei mienh muoz-doic, dongh wuov qiemx zuqc Ziouv, qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv Liuz Ziouv Muoc, dongh ninh benx norm baengc daaih hoic ninh kouv nyei yaac bieqc ndie-sai biauv, ninh aengx zuqc tinh nziaamv. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv bun ninh maaih maengc ziangh taux ih hnoi, mv baac yie mbuo aengx tov jiu bun Ziouv nyei qaqv nyei tengx zorc longx ninh, aengx bun ninh duqv maaih maengc ziangh aengx zoux zorng-zengx weic Tin-Hungh nyei qaqv bun mienh muoz duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv zoux gong yiem ninh nyei maengc oc, tengx ninh maaih noic yaac tengx ninh maaih qaqv aengx duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv ninh hnoi jiex hnoi. Zaangc Diex Ziouv aac, zanc yie mbuo aengx daux gaux weic naaiv ndo wuov Auv Hinv nziex Amanda. Zaangc Diex Ziouv aac, ninh yaac zaux mun cing-mborqc mun daaih, ndo wuov zoux bun ninh kouv nyei. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi tengx qaqv bun qaqv ninh, bun ninh ndo wuov maaih lamh hnamv yiem Ziouv nyei en hnoi jiex hnoi. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv yaac orn hnyouv yaac tengx jienv ndo wuov biauv zong hmuangv doic yietc zungv dongh aqc nyei qangx naaiv. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx jienv bun maaih Ziouv nyei baengh orn oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo yaac aengx fih hnangv nyei tov Ziouv Tin-Hungh buatc ndo wuov Ziouv nyei naamh nyouz yietc zungv dongh ndo wuov maaih baengc fai maaih zeqc naanc dongh mv duqv gorngv cuotv mbuox yiem naaiv, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei ndo wuov korv-lienh tengx ninh mbuo hnoi jiex hnoi wuov. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac zoux gong yiem ninh mbuo nyei mienh muoz nyei hnyouv, tengx ninh mbuo duqv zorc longx yaac duqv ndo wuov baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic bun yie mbuo maaih buonv-sin wangc siangx liuz, yie mbuo yaac duqv maaih henv hnyouv daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yaac maaih ndo wuov qaqv zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo juangc jienv jouh Tin-Hungh, tov Ziouv tengx yaac tengx ceix fuqv bun mienh muoz yietc zungv ih ndorm juangc jienv tov Ging-Sou, juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh mbuo div mbuo yietc zungv mienh muoz daux gaux weic naaiv deix i dauh mienh muoz. Tov duqv ganh tengx oc, korv-lienh orqc, zorc mbuo orqc, liuz Ziouv dorc caux Lai Gueix Dorc. Nor mienh muoz, mbuo mbenc ziangx fai? Nor mbuo mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng oc, dorh jienv mbuo juangc jienv aengx borqv jienv Ging-Sou orqc, yietc kang jiex kang gorngv taux ih muonz nyei hoc dauh orqc, se Yaakopv Sou Laangh nor. Juix norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng oc. O, laengz zingh oc. O, mbuo gorngv taux ndo wuov Yaakopv Sou Laangh nor, mbuo hnamv daaih mbuo Iu-Mienh naaic hnangv deix mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx. Mbuo Iu-Mienh mv baac maaih camv dauh yaac oix zuqc zoux laangh. Zoux laangh maaih deix se za'gengh kouv haic, maaih deix se yaac duqv longx yaac maaih nyei. Mv baac mbuo muangx gaax naaiv ndo wuov, mbuo yietc zungv yaac bieqc hnyouv naaiv Yaakopv nyei jauv nyei lorqc liuz, mv baac mbuo aengx juangc jienv gorngv deix mangc gaax orqc liuz. Hnangv naaiv, mbuo yie gorngv taux ndo wuov Yaakopv nyei jauv, ninh caux ninh nyei gorx Esaau nyei jauv nor, ndo wuov mbuo zanc-zanc jangx taux ninh nyei die caux ninh nyei maa mbuo yaac hnyouv mv nangc baengh. Maaih dauh hnamv dauh, maaih dauh hnamv wuov dauh. Liuz aeqv, mv deix jauv ninh mbuo laaix ninh mbuo hnangv nor daaih, mv deix jauv yaac nyauv taux ninh mbuo. Mbuo ih zanc yaac fih hnangv nyei lorqc. Se gorngv haaix dauh maaih haaix buonc mienh, haaix norm hmuangx doic dongh ninh mbuo hnamv fu'jueiv mv fih hnangv nor, ndongc haaix yaac maaih deix sic nyauv nyei. Naaiv orqc liuz mv baac dongh naaiv mbuo jangx taux dongh wuov Yaakopv nduov Esaau nyei duqv leiz zoux dorn-hlo nyei fuqv liuz, Esaau za'gengh qiex jiez haic, nzorng haic ninh orqc. Naaiv mbuo mangc ga'naaiv Ging-Sou. Naaiv yiem wuov Tin Deic Douh 27 zaang 41 yiemc ninh gorngv, Esaau nzorng haic Yaakopv, laaix ninh nyei die buang waac bun Yaakopv. Ninh yiem hnyouv hnamv, hnamv daaih, maiv lauh yie nyei die guei seix. Zuov yie mbuo nzauh nyiemv nyei ziangh hoc jiex liuz, yie oix daix Yaakopv guangc aqv. Naaiv mbuo mienh nor se gorngv mbuo yietv qiex jiez jiex ndaangc nor, mbuo mangc ninh nyei hmien naaic lengc jeiv nyei qiex jiez taux oix daix mienh nor, mangc ninh nyei hmien naaic mbuo mangc duqv hiuv deix nyei orqc. Dongh se gorngv mbuo zuoqc nyei wuov dauh mienh nor, ninh longx nyei ziangh hoc naaiv hmien buatc hmien gauh njang, hmien njien-youh nyei, mv baac ninh yietv qiex jiez ndongc naaic nor, ninh nyei hnyouv za'gengh, mbuo mangc ninh nyei hnyouv yaac hiuv duqv nyei. Mbuo mv buatc hnyouv mv baac mbuo hiuv duqv ninh nyei hmien zoux bun gorngv ninh mv njien-youh ndongc haaix. Ninh mv kuh yiem mv deix jauv. Naaiv dongh mv deix qangx nor mbuo hiuv duqv naaiv Kaa^in, mv zeiz lorqc, naaiv ndau wuov Esaau ninh za'gengh qiex jiez haic, mv njien-youh yietc deix. Mv baac ndau wuov ninh nyei, Yaakopv nyei maa yaac haiz mv deix waac, haiz ninh nyei dorn-hlo nyei waac taux ninh ganh nyei m'normh nor, Le^mbe^kaa ziouc daav za'eix tengx ninh nyei dorn faix Yaakopv biaux mingh Laa^mbaan wuov. Laa^mbaan se ninh nyei domh nauz, ninh nyei maa nyei, naaic Le^mbe^kaa nyei gorx orqc. Liuz ninh yaac, naaiv Yaakopv yaac za'gengh haih fungc zoux, ninh ganh yaac hiuv duqv ziangx nyei. Ninh gorx qiex jiez ninh ndongc haaix nor, ninh ziouc ei jienv ninh nyei waac zoux aqv. Yiem naaiv Tin Deic Douh 27 zaang 42, 43 ninh gorngv, Le^mbe^kaa haiz gorngv ninh nyei dorn-hlo Esaau daav za'eix daix dorn-faix Yaakopv, ninh ziouc heuc Yaakopv daaih gorngv mbuox ninh, Muangx gaax, muangx gaax, meih nyei gorx Esaau daav za'eix oix jaauv win daix meih. Dorn aac, muangx maa nyei waac. Meih oix zuqc biaux mingh Haalaan Zingh, maa nyei gorx Laa^mbaan wuov. Se gorngv mbuo mangc ndau-beih fangx nor, yiem naaic ninh yiem deix dorngx se ih zanc ninh yiem naaic nor, nitv deix ih hnoi wuov I^saa^laa^en mborqv jaax nyei jauv nitv jienv naaic Gaazaa deix dorngx mv go ndongc haaix. Mv baac se gorngv ninh mingh jiex nor, ih zanc nyei ziangh hoc nor, ndau wuov yiem wuov jiex Silie wuov bung wuov deix dorngx mi'aqv. Liuz nor go nyei, mbuo se gorngv mbuo maaih cie bieqc, mbuo maaih maaz geh, mbuo maaih cie ndaaix geh nor, ndau wuov siepv nyei lorqc. Mv baac mbuo jangx taux ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic, geh se gorngv maaih geh nor, geh lorh torh fai mv deix, mv baac naaiv mv haiz ninh gorngv taux ninh dorh haaix nyungc. Nor mbuo mv hiuv duqv ninh mingh mbu'ziex hnoi, mv baac se gorngv hiuv duqv jauv za'gengh go nyei, jauv kouv haic nyei, ninh mingh aqv. Liuz aeqv, Yaakopv ziouc muangx ninh nyei waac, Le^mbe^kaa nyei waac, biaux mingh ninh domh nauz wuov. Naaiv yiem 28 zaang, Tin Deic Douh 28 zaang 10 mingh taux 13 yiemc naaiv ninh gorngv, Yaakopv cuotv Mbe^e^qe^mbaa, hungx jienv mingh Haalaan Zingh. Mingh gau taux norm dorngx buatc mba'hnoi muotv aqv, ziouc hitv wuov. Ninh bueix wuov nzomz jienv la'bieiv m'njormh. Ninh mbeix buatc maaih zung tei yiem gu'nguaaic, yiem ga'ndiev ndau, liepc faaux gu'nguaaic lungh, yaac buatc Tin-Hungh nyei fin-mienh faaux faaux njiec njiec nyei. Yaac maaih Ziouv souv jienv tei gu'nguaaic gorngv mbuox ninh, Yie se Ziouv, meih nyei ong, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, caux I^sakc nyei Tin-Hungh, dongh meih ih zanc bueix naaiv deix ndau yie oix jiu bun meih caux meih nyei zeiv-fun. Naaiv se mbuo hnamv taux nor, yie hnamv daaih se gorngv mbuo dorh mbuo ganh nyei nza'hmien mbuo hnyouv hnamv taux hnangv lorqc. Mbuo zoux Yaakopv nor, mbuo maaih jauv mingh ndongc naaic nyei go, mv maaih ndaamv-jauv mbuo buangh mienh naaic corc zoqc gau aqv. Liuz nor ninh maaih deix ziangh hoc za'gengh ndoqc nyei, maaih deix ziangh hoc yaac hnamv daaih mv maaih doic yaac maaih nyei. Mv baac ninh bueix njormh ninh duqv haiz buatc hnangv nor, buatc Tin-Hungh nyei tei zuov yiem jienv ninh nyei nza'hmien faaux taux gu'nguaaz lungh mi'aqv. Liuz yaac maaih fin-mienh faaux faaux njiec njiec nyei, yaac haiz Tin-Hungh ganh nyei waac gorngv mbuox ninh, orn ninh hnyouv, laengz waac bun ninh. Naaiv za'gengh longc haic ndo wuov orn duqv naaiv Yaakopv nyei hnyouv, yaac ndo wuov tengx ninh maaih lamh hnamv dorngx nor. Se gorngv benx zuqc mbuo nor, mbuo yaac hnamv daaih yiem mungv nyei dorngx nor se gauh zoqc deix. Mbuo dongh mv maaih doic gamh nziex ndoqc nyei dorngx gauh zoqc deix. Mv baac se gorngv yiem mbong yiem laangz oix zuqc mingh naaiv mingh wuov nor, maaih ziex nzunc gengh hnangv nor jiex wuov lomc ni, jiex wuov ndoqc horngc ni, jiex gemh maeng gu'nyuoz ni, maaih ziex nyungc nyei mbuo haiz ndoqc nyei, maiv doic. Mv baac naaiv yietv duqv haiz gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem nyei nor, ninh za'gengh longx hnyouv gau. Naaiv yaac tengx mbuo jangx jienv gorngv mbuo Giduc mienh naaiv Tin-Hungh laengz deix waac yaac mbuo yaac duqv nyei. Zeiz nyei, mv zeiz mbuo nyei fun-faqv haih duqv yiem ninh yiem wuov deix dorngx, dongh Tin-Hungh laengz waac bun ninh, mv baac mbuo yaac haih duqv benx Tin-Hungh nyei fun-faqv. Mbuo yaac haih ei sienx fim naaiv, mbuo yaac duqv benx wuov naaiv Yaakopv nyei fun-faqv duqv nyei. Liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaiv norm dorngx naaic, Tin-Hungh zungv caux jienv mbuo yiem nyei. Mv gunv mbuo yiem laangz mienh camv nyei dorngx fai yiem ndeic fai ndaamv-jauv haaix ndau yaac baac, mbuo ndoqc nyei qangx nor, Tin-Hungh ninh zungv caux jienv mbuo yiem, goux jienv mbuo nyei. Naaiv za'gengh tengx mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei, dongh wuov Tin-Hungh ninh bun waac mbuo, laengz bun mbuo nyei dorngx orqc, tengx mbuo yiem haaix ndau mbuo yaac haih bangc duqv zuqc Tin-Hungh, yiem haaix ndau mbuo yaac maaih lamh dorngx kaux nyei nyungc orqc. Mbuo aengx jiex mingh deix, ih ndorm doqc Ging-Sou camv deix nyei lorqc. Liuz aengx ndo wuov, yiem naaiv Tin Deic Douh 28 zaang 22 taux 22 yiemc naaiv ninh gorngv, Yaakopv aengx laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Se gorngv Tin-Hungh caux yie yiem, dongh ih zanc yie mingh nyei jauv, yaac goux jienv yie, bun yie maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, yaac bun yie baengh orn nyei nzuonx yie nyei die nyei biauv nor, Ziouv ziouc benx yie nyei Tin-Hungh, benx yie nyei Tin-Hungh aqv. Naaiv se mbuo maaih diuc jauv nor, ninh gorngv nyei waac naaic za'gengh longx nyei, mv baac dongh nqa'haav nqanc naaiv ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh goux yie nor, mingh benx yie nyei Tin-Hungh hnangv. Hnangv gaax se gorngv mv goux nor mv benx, mv baac za'gengh nor, nduov Tin-Hungh naaic ninh da'faanh mbuo bangc ninh, ninh oix goux mbuo taux daauh nyei. Naaiv se yie hnamv, yie ganh hnamv daaih naaic se maaih qangx dongh wuov nziex Tin-Hungh, mv zien Tin-Hungh nyungc, mbuo longc ganh norm mbuox mv zeiz dongh mbuo zeiz maanc muotc daaih Tin-Hungh. Mv baac se gorngv dongh maiv haih goux mbuo nyei se dongh maiv zeiz zien Tin-Hungh aqv. Mv baac dongh haih goux mbuo wuov dauh se benx zien Tin-Hungh nyei laengz waac bun mbuo orqc, laengz waac bun mbuo duqv ziex nyungc nyei duqv njoux en, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se wuov Yaakopv ninh hnangv nor, Tin-Hungh laengz waac bun ninh, ninh yaac aengx oix laengz nzuonx bun Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv, Yie liepc naaiv norm la'bieiv weic zoux jangx-hoc ziouc benx Tin-Hungh nyei dinc. Da'faanh meih bun haaix nyungc yie, yie oix zorqv 10 gouv nyei yietc gouv fongc horc meih. Naaiv benx dongh wuov Ging-Sou wuov zanc, Ging-Sou yaac mv gorngv camv ndongc haaix. Mbuo hiuv duqv nyei ndo wuov, wuov zanc zungv gaengh maaih Ging-Sou. hnangv nqa'haav cingx daaih wuov, Mose cingx daaih fiev cuotv daaih bun mbuo. Mv baac naaiv deix jauv yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv, 10 gouv fai 10 gouv nyei yietc gouv fai bun nzuonx Ziouv naaic benx Tin-Hungh nyei. Ninh laengz hnangv nor, ninh laengz bun Tin-Hungh. Nqa'haav Tin-Hungh dorh jienv ninh zoux ziangx dongh ninh mbuo, ninh laengz bun wuov Yaakopv nyei ndaamv-jauv nyei jauv, duqv nzuonx nyei jauv. Yaakopv oix hnangv nor, yietc nyungc-nyungc da'faanh Tin-Hungh bun daaih nyei. Ei Ging-Sou gorngv nor se saeng-kuv ga'naaiv-zuangx, wuov ninh mbuo da'faanh duqv daaih nyei 10 gouv, yietc gouv ninh mbuo oix dorh nzuonx bun Tin-Hungh. Bun yaac mv zeiz bun dongh wuov, mv zeiz bun dongh wuov biouv-waaic, dongh wuov biouv-laai, mv zeiz. Ninh mbuo bun naaic, ninh mbuo bun dongh gauh nzueic jiex nyei daauh torngx biouv bun jiex, bun Tin-Hungh naaiv za'gengh longx haic. Yie bangc naaiv gorngv diqv dien, ih zanc maaih camv nyei maaih deix gorngv taux wuov 10 gouv yietc gouv naaic benx wuov Loz-Ging Sou hnangv, Siang-Ging Sou mv maaih gorngv aqv. Ninh mbuo mv zoux, ninh mbuo mv zuqc ei naaic. Maaih deix zinh naaic gorngv se Loz-Ging Sou wuov mv longc aqv, mbuo mv zuqc ei. Ei yie ganh bieqc hnyouv nor, mbuo baamh mienh naaic, mbuo mv maaih haaix dauh maaih lingc lorqc. Mbuo mv maaih haaix dauh maaih lingc, mv maaih haaix dauh maaih qaqv gorngv mbuo haih zorqv Tin-Hungh nyei waac guangc. Tin-Hungh fiev an jienv mbuo, dorh daaih njaaux mbuo, dorh daaih tengx mbuo haih gan longx ninh, tengx mbuo yiem seix zeiv, yiem seix zaangc nyei ziangh hoc haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac maaih deix hnangv nor sienx, za'gengh nor, ndau wuov Matv^taai 23 zaang 23 yiemc wuov mbuo mienh waac nor ninh gorngv longx gorngv nqaengc nyei 10 gouv yietc gouv bun nzuonx Tin-Hungh. Mv baac Janx nyei waac ninh mv gorngv ndongc naaic nqaengc maaih deix, mv baac ninh nyei eix leiz zungv yiem jienv nyei. Hnangv naaiv nor oix mbuox mbuo dongh wuov, dongh duqv 10 gouv se, wuov bun 10 gouv yietc gouv Tin-Hungh naaic bun daaih lauh aqv wuov deix laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv dongh meih mbuo mv gaengh jiez gorn, meih mbuo oix jiez gorn zoux aqv, maaih deix se mv gaengh jiez gorn zoux nor, oix orn mbuo nyei hnyouv orqc. Mv gunv mbuo yiem Meiv Guoqv fai yiem Laauh deic, Taiv deic fai Jaav-Zei Guoqv, da'faanh haaix dauh mv gaengh jiez gorn zoux nor, gunv bungx hnyouv oc. Buonc mbuo jiez gorn zoux, meih mbuo oix jiez gorn duqv lengc jeiv nyei fuqv Tin-Hungh bun camv jienv mingh. Hnangv nor, naaiv mbuo zuqc mbuo maaih zorng-zengx yiem Apc^laa^ham wuov jiez gorn daaih taux ih jaax nyei hnoi, taux mbuo nyei ih hnoi, ih hnoi ih muonz nyei ziangh hoc naaiv aqv. Ninh mbuo zungv zoux jienv daaih. Mbuo benx Giduc mienh, mbuo yaac maaih buonc horpc zuqc caux jienv zoux fih hnangv nyei. Yaakopv ninh mingh jauv go jauv lauh nyei, ninh ziouc mingh taux mi'aqv. Naaiv mbuo doqc mv nzengc, mv baac ei wuov Ging-Sou nor, ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, Yaakopv mingh taux, ninh yaac mv hiuv duqv gorngv, ninh mv gaengh taux jiex ninh domh nauz mbuo nyei zingh, ninh domh nauz mbuo nyei laangz. Taux wuov buatc maaih deix mienh dorh jienv ba'gi yungh nzuonx taux wuov daaih. Aa, deix dangh aengx buatc wuov Laasen wuov daaih, ninh yaac mv hiuv, mv baac ninh naaic naaic gau gorngv, ov, naaic hiuv duqv gorngv naaic benx ninh nyei muoz-doic, benx ninh nyei muoc, nqa'haav se benx ninh nyei auv lorqc. Mv baac nor mbuo doqc mangc gaax orqc, naaiv yiem Tin Deic Douh 29, 15 taux 20 yiemc naaiv, ninh gorngv, Laa^mbaan gorngv mbuox Yaakopv, Meih maiv dungx hnamv laaix zoux cien-ceqv muoz-doic, oix zuqc baeqc baeqc tengx yie zoux gong. Meih oix longc gong-zinh mbuoqc ziex gunv mbuox yie. Laasen, Laa^mbaan maaih i dauh sieqv. Sieqv-hlo heuc Le^aa, sieqv-faix heuc Laasen. Le^aa nyei m'zing maiv nangc njang, Laasen aeqv, ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic. Yaakopv hnamv haic Laasen, ziouc gorngv mbuox Laasen, ziouc gorngv mbuox Laa^mbaan. Se gorngv domh nauz laengz bun meih nyei sieqv, sieqv-faix Laasen yie nor, yie laengz tengx meih zoux sieqv hnyangx gong. Laa^mbaan gorngv, Bungx bun meih se gauh longx bun ganh dauh. Hnangv naaic gunv caux yie yiem aqv. Yaakopv tengx ninh nyei domh nauz zoux sieqv hnyangx gong weic bietv Laasen. Ninh hnamv haic Laasen ziouc haiz hnangv ih jiex hnoi hnangv. Naaiv se ndo wuov mbuo bieqc hnyouv nyei lorqc, ndo wuov dauh dauh da'nqaang dien a'jang mbuo gorngv taux ninh buangh liuz Laasen naaic, hiuv duqv gorngv naaic benx ninh nyei muoc mi'aqv nor, ninh aengx ndo wuov mingh mbuox Laasen nza'hmien mbuox ninh nyei domh nauz, mbuox ninh gorx mbuo, mbuox ninh die mbuo, ninh die mbuo, mbuox ninh ga'gaanv daaih dorh jienv naaic Yaakopv nzuonx ninh nyei biauv. Hnangv naaic, ih naaic daaih ninh tengx ninh domh nauz zoux gong zoux jienv, mbuo yaac mv hiuv duqv ndongc haaix lauh mv baac ninh duqv yiem jienv lauh deix nor, ninh nyei domh nauz hnangv nor gorngv bun ninh gorngv, Meih zoux yie nyei fun, mbuo nyei cien-ceqv, mv baac meih mv zuqc tengx yie baeqc baeqc zoux gong. Da'faanh meih longc gong-zinh gunv mbuox ninh nor, mbuo nor ih zanc naaic, ih zanc nyei jaax, ih jaax nyei lungh ndiev nor, mbuo yaac haiz gorngv ndo wuov benx muoz-doic cien-ceqv nor, maaih camv nyei ginv gorngv mbuo nyei cien-ceqv mv longc orqc. Mv baac naaiv benx ndo wuov ninh mbuo nyei ziangh hoc nor, lengc jeiv nyei se ndo wuov I^sakc caux ninh nyei maa Le^mbe^kaa naaic maiv oix bun ninh longc wuov yiem wuov norm deic-bung Kaa^naa^an nyei mienh, weic zuqc Kaa^naa^an nyei mienh naaic maiv sienx Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh, benx doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo zaangc nyei zienh yietc zungv maiv zeiz Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaic, ndo wuov Le^mbe^kaa caux jienv Yaakopv ninh mbuo, Yaakopv naaic mv gorngv, mv baac mbuo hiuv duqv nyei lorqc, ninh mv oix yietc deix. Mv baac Le^mbe^kaa naaic ninh gorngv, za'gengh mv haih duqv, se gorngv ninh nyei youz Yaakopv aengx hnangv ninh nyei gorx wuov Esaau nor, longc naaic deic-bung nyei mienh nor, ninh gorngv ninh laengz daic gauh longx aqv. Hnangv naaiv, ninh ganh mbuox ninh nyei dorn mbuo nzuonx naaic bung mingh, yaac haih duqv longc ninh nyei domh nauz nor, benx se benx fih hnangv nyei, ninh mbuo nyei leiz-fingx nyei nyungc fih hnangv nyei nor, ninh mbuo za'gengh domh nauz nyei sieqv naaic za'gengh a'hneiv haic. Hnangv naaiv cingx daaih ndo wuov Yaakopv tengx ninh nyei domh nauz bietv ninh nyei auv duqv sieqv hnyangx orqc. Ndo wuov mbuo deic-bung nor, zoux laangh nyei mienh naaic, mbuo ziex nzunc zoux laangh wuov dauh naaic mv haih gorngv mbu'ziex hnyangx. Mv baac hnamv daaih naaiv Yaakopv nyei jauv nor, corc benx ninh mbuo nyei leiz-fingx nziex zoux laangh nor, daaih sieqv hnyangx duqv aqv. Ninh se daaih, mbuo hnamv daaih ninh se daaih gorngv, ninh haih hungh hec nyei gorngv, Yie laengz tengx meih zoux sieqv hnyangx gong, bietv meih nyei sieqv. Naaiv benx ndo wuov ninh gorngv hnamv haic Laasen, ninh zoux sieqv hnyangx gong haiz hnangv gaax yaac aav mv lauh nor. Gorngv taux naaiv nor, yie hnamv daaih mbuo gox deix yaac haih jangx taux mbuo lunx nyei ziangh hoc orqc. Mbuo dauh dauh haih jangx taux zanc mbuo lunx nyei wuov buatc mbuo nyei auv fai nqox daauh dangh naaic, yietv hiuv duqv doic daaih hnamv gau, zoux haaix nyungc yaac haiz duqv nzengc aqv. Ndo wuov hnamv daaih Yaakopv ninh dongh norm ziangh hoc caux jienv zoux gong, da'faanh haiz duqv caux jienv doic juangc zoux gong nor, njien-youh orn-lorqc aqv. Naaiv ninh haiz hnangv nor, ninh cingx daaih haiz ndo wuov ninh nyei qangx yietc zoux gong yietc aax yaac mv lauh aengx duqv daaih aqv. Naaiv se za'gengh dongh wuov longx haic nyei dorngx. Mbuo hiuv duqv nyei lorqc, nyungc-nyungc kang-kang naaiv Tin-Hungh dorh jienv ninh yietc kang jiex yietc kang nyei. Mv gunv naaiv Ging-Sou mv gorngv taux Tin-Hungh dorh, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh laengz nyei waac bun ninh, ninh yaac oix jangx jienv Tin-Hungh nyei jauv nyei, mbuo hiuv duqv gorngv zeiz nyei hnangv naaiv orqc. Yaakopv gorngv gong-zinh yiem naaiv la'naaiv se mbuo ziangh hoc mv gaux liuz jiex ndaangc deix mv baac gorngv diqv dien ndaangc daaih bieqc naaiv. Yiem naaic mingh aeqv, mbuo hiuv duqv ninh nyei jauv nyei. Yaakopv 87 hnyangx ndau wuov ninh auv Laasen dauh mingh aqv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei domh nauz, ninh bietv liuz aqv, ninh oix longc ninh nyei auv aqv. Nor ninh mbuo mbenc cing-jaa bun ninh, bun ninh loz-hnoi nyei ziangh hoc ninh mbuo nyei leiz-fingx naaic ninh mbuo daix njiec buang jienv hmien yaac mv bei, ninh mbuo mv hiuv, mv baac ninh duqv zoux liuz cing-jaa, duqv caux ninh nyei auv bueix liuz aqv, mv baac jiez sin daaih buatc mv zeiz dongh ninh hnamv wuov dauh. Buatc ninh nyei dorc benx Laasen wuov dauh, ninh za'gengh qiex jiez haic. Nor ninh gorngv daaih mbuo yaac mv haiz, mv baac ninh gorngv naaiv cauv daaih qiex mv longx bun ninh nyei ong-daa mi'aqv lorqc. Nor ninh ong-daa gorngv mbuox ninh, maiv benx haaix nyungc, yie mbuo nyei leiz-fingx daaih hnangv naaic, sieqv-hlo naaic mv haih longc nqox ndaangc. O, sieqv-faix mv haih longc nqox ndaangc, tov zuiz oc. Liuz oix zuqc bun sieqv-hlo longc nqox ndaangc. Meih aengx tengx yie zoux 7 hnyangx gong, 7 hnyangx laangh liuz, meih aengx bieqc duqv i dauh auv aqv. Hnangv naaic, ninh za'gengh a'hneiv nyei, weic zuqc ninh hnamv Laasen daaih, ninh aengx bieqc 7 hnyangx mingh wuov douc, 14 hnyangx duqv i dauh auv. Mbuo hnamv daaih ninh, yie naaic yiem ninh bieqc duqv ninh auv 14 hnyangx daaih ninh yaac gox camv diqv dien aqv lorqc. Mv baac ninh taux ninh Tin-Hungh ceix fuqv, Ging-Sou gorngv, Yaakopv tengx Laa^mbaan tengx ninh ong-daa goux jienv yungh naaic, goux jienv nyei ziangh hoc Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv bun ninh nyei ong-daa duqv yungh camv gau, ninh mbuo kuh yiem camv gau. Yaakopv maah, ninh ganh yaac Tin-Hungh ceix en bun ninh nyei, ninh goux ninh nyei ong-daa nyei yungh camv gau, mv baac ninh ong-daa naaic mv maaih buonc bun yietc deix ninh, gorngv bun benx zoux zingh nyeic fai bun mv deix benx meih nyei, meih goux duqv longx zoux gong longx, ninh mv hnamv taux, mv korv-lienh, mv nzie. Mv baac taux ziangh hoc naaiv ninh gorngv, ninh ong-daa naaic pienx ninh ziex nzunc naaiv ninh gorngv, Yaakopv nyei gong-zinh zuqc pienx 10 nzunc corc maiv daan naaic. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh zoux jienv, goux jienv Yaakopv nor, Yaakopv zungv oix zuqc kungx-buoz baeqc zuangx nyei nzuonx. Naaiv benx Yaakopv ganh gorngv nyei waac nor, mbuo hiuv duqv gorngv zien nyei. Naaiv yaac mbuo doqc dangh, doqc dangh daaih. Naaiv ninh gorngv, Yie hnangv naaiv nor caux meih yiem buangv 20 hnyangx. Yie zoux gong 14 hnyangx, betv meih nyei i dauh sieqv longc, aengx zoux 6 hnyangx, betv meih nyei saeng-kuv. Meih corc tiuv yie nyei gong-zinh 10 nzunc mi'aqv. Se gorngv maiv zeiz yie nyei Tin-Hungh, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, yie nyei die nyei Tin-Hungh, gorngv Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, dongh I^sakc zaangc nyei Tin-Hungh caux yie yiem nor, meih zungv bun yie kungx-buoz baeqc zaux nyei cuotv hnangv. Mv baac Tin-Hungh buatc yie nyei kouv-zingh caux yie nyei buoz zoux nyei gong, hmuangx ninh ziouc baav jienv meih. Naaiv ninh zoux 20 hnyangx nyei gong mi'aqv, 6 hnyangx bietv ninh nyei, benx ninh nyei gong-zinh. Ninh oix duqv ninh nyei saeng-kuv. Wuov zanc nyei ziangh hoc naaiv se bietv nyaanh nyei jauv gauh zoqc deix, zoux haaix nyungc yaac nyaanh naaic se daaih longc nyei, mv baac mv zeiz zanc-zanc hnoi zuqc cuotv jauv mingh haaix mingh naaiv mingh wuov, oix zuqc longc nyaanh aqv. Mv baac ninh mbuo nyei zinh zoih yietc nzengc yiem saeng-kuv nyei jauv daaih hnangv naaiv. Yaakopv cingx daaih ndau wuov zoux 6 hnyangx gong bietv ninh nyei ong-daa nyei saeng-kuv. Nor ninh ong-daa naaic jiez gorn haiz gorngv duqv ndongc wuov nyei longx, gorngv nduov mbuo nyei, mv zeiz mbuo nyei cien-ceqv ziouc oix zuqc baeqc baeqc nyei tengx heuc wuov dauh longc gong-zinh gunv gorngv mbu'ziex ninh oix bun. Mbuo muangx daaih ndongc wuov nyei longx, hnyouv ndongc wuov nyei ndaauv. Mv baac jiex daaih nor, mv hiuv duqv ninh zoux haaix nyungc nyei ndongc naaic tiuv ninh nyei hnyouv, tiuv ninh nyei za'eix liuz, mv zoux longx yietc deix, mv maaih hnyouv jangv nzie bun naaic ninh nyei laangh Yaakopv. Se gorngv mbuo muangx jienv mingh mbuo aengx doqc muotc nor, naaic ninh nyungc naaic gaax nduov ninh bietv saeng-kuv nyei ziangh hoc naaic, ninh gorngv mbuox ninh nyei ong-daa. Ong-daa mv zuqc bun yie, die mv zuqc bun haaix nyungc yungh yie lorqc. Da'faanh meih oix nor, dongh yie aengx tengx meih goux jienv mingh. Da'faanh dongh wuov yie naaiv dongh maaih jienv nyei ziangh hoc daaih yietc zungv benx meih nyei, mv baac dongh yie goux nyei ziangh hoc nor, da'faanh nqa'haav benx ben nyei wuov deix, saeng-kuv benx ben nyei wuov deix ba'gi yungh se maaih deix jieqv maaih deix baeqc zorpc jienv naaic daaih yietc zungv benx ninh nyei. Ninh gorngv taux hnangv naaiv nor, wuov ninh mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh hnangv naaic ceix fuqv bun ninh nyei. Ninh hnangv naaic zoux jienv mingh, mv baac ninh die zanc-zanc tiuv ninh nyei gong-zinh hnangv nor, mv zoux longx yietc deix bun ninh. Naaiv mbuo yaac jangx taux gorngv, mbuo Ging-Sou mv gorngv mengh, mv baac bun yie bieqc hnyouv naaiv, naaiv maaih buonc nyei. Ninh yaac gorngv-baeqc nduov ninh nyei die, mv zeiz ninh die, zeiz nyei, gorngv-baeqc nduov ninh nyei die caux jienv ninh nyei gorx, duqv ninh nyei die ceix buang waac naaic benx daauh torngx nyei, nduov daauh dauh dorn nyei fuqv bun ninh nyei youz, bun ninh mi'aqv. Ih zanc ninh yaac nduov ninh nyei gorx ndongc wuov nyei nzauh duqv kouv, ih zanc taux ninh nyei ziangh hoc. Yie hnamv daaih ninh zungv jangx taux ziex nzunc gorngv ninh pienx ninh nyei gorx, ih zanc ninh yaac zuqc pienx nyei. Hnangv naaiv mbuo yaac jangx jiez gorngv mbuo hiuv liuz Tin-Hungh aqv, mbuo Giduc mienh nor, mbuo maiv dunh yunh lorqc, mv baac mbuo nyungc-nyungc mbuo yaac oix zuqc zoux daaih baengh fim nyei bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo nyei laangz zaangc mienh la'haaix orqc. Liuz aengx soqv nangv jiex mingh nor, nduov wuov, naaiv benx nduov wuov, Yaakopv mbuo mangc gaax Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh camv gauh mv fungc aqv. Ninh mingh nyei ziangh hoc ninh ganh nduqc dauh mienh, nduqc laanh mienh hnangv. Ninh mingh zoux gong kouv zeiz nyei, bietv auv ziex hnyangx zeiz nyei. Ninh zuqc ninh ong-daa pienx ninh zeiz nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei fuqv liouc bun ninh mv haih nqaai yietc dangh. Ninh maaih auv yaac maaih bou yaac maaih dorn dorh jienv nzuonx, yaac maaih ba'gi yungh camv gau dorh jienv nzuonx. Naaiv benx dongh wuov, dongh Tin-Hungh laengz nyei waac Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Aeqv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh laengz bun mbuo nor, dongh ih zanc Yaakopv duqv nyei fuqv nor, mbuo ziex dauh nyei nor, daaih yietc nzengc mv duqv lorqc. Mv baac dongh jienv jiex, dongh gauh ziqc zinh jiex jaaix jiex nyei fuqv se dongh mbuo nyei lingh wuonh wuov. Da'faanh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux mingh nor, Tin-Hungh zungv oix ceix naaiv nyungc fuqv dongh yietc liuz nyei maengc nyei fuqv bun mbuo. Yaac fih hnangv nyei lorqc, ziex dauh mienh haiz mienh muoz nyei zingh ginx gorngv taux dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc aqv, liemh hnaangx yaac mv maaih gaux nyanc, liemh lui-houx yaac mv maaih gaux zuqv. Mv baac sienx Tin-Hungh daaih, m'daaih dongh wuov deix ndeic, m'daaih dongh wuov deix ndau. Mv baac ninh mbuo maaih gaux nyanc, ninh mbuo yaac corc aengx maaih, maaic duqv ga'naaiv daaih aengx maaih lui-houx gaux zuqv. Naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei en yangh naaic daaih bun mbuo ziex dauh hnangv nor. Aeqv, liuz mbuo yaac hiuv duqv nyei Ging-Sou gorngv, ninh ziouc jiez gorn mbuox ninh nyei auv, liuz aeqv, bien jienv ninh nyei nduov wuov nzuonx aqv, nzuonx yiem ndaamv-jauv ninh mbuo caux ninh nyei ong-daa mbuo yietv hiuv duqv liuz, ninh mbuo mv zeiz cin ninh aqv. Ninh zoux ziangx gong, ninh bietv lauh gau bun ninh nzuonx aqv, mv zeiz. Ninh mbuo aengx dorh jienv ziex dauh ziex dauh nyei geh jienv maaz mingh zunc. Aengx Yaakopv yaac gorngv taux wuov, se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nor, goux ninh nor, hnangv cing-jang mbuo gorngv oix zorqv nzengc ninh ga'naaiv, liemh ninh nyei sieqv, liemh ninh nyei fun dorh nzuonx, liemh ninh fu'jueiv dorh nzuonx nzengc yaac duqv. Mv baac Tin-Hungh goux jienv ninh, Tin-Hungh mv bun ninh muoqv taux, mv bun ninh buoz hluo taux Yaakopv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Hnangv nor cingx daaih taux wuov ninh mbuo zunc zaqc yiem ndaamv-jauv buangh liuz, ninh mbuo gorngv liuz waac, laengz liuz ngaengc waac caux ninh ong-daa, Yaakopv caux ninh ong-daa laengz liuz waac, ong-daa aengx nzuonx ninh nyei deic-bung. Ninh aengx da'nqaang nzuonx Kaa^naa^an Deic-Bung. Naaiv se dongh wuov yiem naaic mingh, yiem mv norm dorngx nzuonx Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh duqv bungx hnyouv nyei nzuonx aqv, hiuv duqv gorngv ninh ong-daa mv daaih nyauv ninh aqv. Mv baac ninh aengx nzauh yietc nyungc, nzauh jienv ninh nyei gorx, 20 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc aqv, mv hiuv duqv gorngv ninh nyei gorx corc nduov wuov nzorng ninh nyei fai, corc oix mbenc jienv daix ninh nyei fai, mv deix ninh mv hiuv. Mv baac yietc diuc Mbuo hiuv duqv naaic, hiuv duqv ninh corc gamh nziex, yaac hiuv duqv gorngv ninh jangx jienv Tin-Hungh nyei waac gorngv Tin-Hungh goux ninh caux ninh yiem nyei. Ninh ndongc haaix ninh zungv bungx laangc nyei nzuonx aqv. Mv gunv aqc nyei mv baac ninh nzuonx. Naaiv fangx nqa'haav laai norm fangx yaac mbuo yaac buatc gorngv, ei fangx naaiv mbuo buatc ndau wuov za'gengh longx hnyouv, mbuo yaac caux jienv longx hnyouv gau. Buatc ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei bou haav camv nyei, ninh daaih taux naaiv, daaih buangh ninh nyei gorx. Ninh nyei gorx yaac a'hneiv nyei zipv ninh, ninh yaac a'hneiv gau duqv buangh ninh nyei gorx. Mv baac jiex liuz naaic, ei mbuo ganh bieqc hnyouv nor, ninh nzuonx mingh ninh yaac, ninh caux ninh nyei gorx naaic, mv zeiz hnangv jiu tong longx nyei mingh wuov douc. Ih zanc mbuo buatc haaix lungh ndiev, zanc-zanc maaih ganh fingx Janx maaih wuov, hnangv ih zanc mbuo dengh deix ih ziex hnoi mbuo haiz jienv naaic wuov, Hamas wuov nyungc Janx naaic, Palestine Janx, caux I^saa^laa^en mborqv jaax hlo haic, buonv jaax hlo haic. Liuz aeqv, da'faanh yiem naaiv lungh ndiev naaic maaih Muslim nyei Janx buangv nzengc. Maaih deix se mv zeiz sienx daaih, mv doix, mv zeiz Tin-Hungh, mv zeiz hnangv mbuo gorngv daaih zeiz maaih muonc Tin-Hungh lorqc. Mv baac maaih deix mv hnangv nor sienx waaic liuz ninh mbuo yaac daaih ei mbuo baamh mienh nyei leiz-fingx naaic, ninh mbuo longx nyei, ninh mbuo mv hnamv hoic mienh. Mv baac dongh sienx dongh naaiv pien deix, dongh maaih hnyouv hoic mienh deix, ninh mbuo za'gengh haaix zanc yaac doix-dekc jienv I^saa^laa^en yiem. Naaiv benx buonc dongh naaic wuov Esaau nyei fun-faqv. Mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en nyei fun-faqv caux naaic Esaau nyei fun-faqv daaih benx dongh wuov guanh yietc zungv doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaiv tengx mbuo jangx jiez gorngv, naaiv maaih buonc benx taux dongh wuov mbuo ih zanc yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo yaac oix zuqc jangx longx gan longx mbuo nyei Tin-Hungh. Haih duqv nyei, njaaux mbuo nyei fu'jueiv, njaaux mbuo nyei fun mbuo nyei faqv, gan longx Tin-Hungh, sienx mbuo nyei Tin-Hungh, mv zeiz mingh zaangc ganh nyungc zienh, baaix miuc-mienh fai zaangc mbuo nyei ong-taaix fai zaangc mba'hnoi fai haaix nyungc yaac baac aqv, mbuo zoux naaic nor mbuo dorngc Tin-Hungh, nqa'haav hoic zuqc mbuo ganh, hoic zuqc ninh mbuo ganh hnangv orqc. O hnangv naaiv nor se gorngv mbuo naaiv lorqc liuz, yaac mv haih gorngv duqv muonc ndongc haaix, mv gorngv duqv longx ndongc haaix, mv baac duqv juangc jiez gorngv liuz aqv, liuz ih zanc bun qangx da'nqaang bun fin-saeng mbuo tengx aengx jaa deix oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou. Laengz jeiv nyei mbuo daaih mangc taux Yaakopv nyei orqc maengc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv jangx taux, duqv mangc taux orqc Esaau caux Yaakopv. Mbuo buatc taux gorngv Yaakopv ninh maaih guv guaix nyei za'eix orqc, benx yietc dauh maaih ziex nyungc nyei eix leiz maiv nangc yaauc orqc, maiv nangc horpc. Mv baac mbuo buatc taux gorngv naaiv se baamh mienh orqc, baamh mienh dauh dauh hnangv naaiv, mbuo benx zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh ziouc se hnyouv ndaauv hnamv mbuo, hnamv Yaakopv fih hnangv nyei yaac hnamv meih caux yie, mv gunv mbuo benx mienh waaic mienh orqc. Liuz mbuo buatc taux gorngv laengz jeiv nyei, dongh ninh laaix ninh zoux guv guaix nyei jauv, liuz ninh nyei gorx Esaau orqc daav za'eix daaih oix daaih ninh hnangv haaix, ninh oix zuqc biaux aqv. Se gorngv ninh mv biaux naaic nziex ninh za'gengh oix zuqc daic mv bei. Hnangv nor ninh maa daav za'eix daaih orqc bun ninh nzuonx taux Haalaan orqc, Haalaan Zingh, liuz mingh lorz ninh nyei maa nyei muoz-doic se Laa^mbaan wuov orqc. Hnangv naaic mbuo liuz duqv buatc taux gorngv mingh taux naaic yaac maaih ziex nyungc nyei jauv cuotv orqc. Mv gunv mingh taux naaic ninh duqv auv orqc, duqv auv longx, duqv i dauh auv, mbuo jangx taux Yaakopv nor orqc, ninh maaih i dauh auv, Le^aa orqc caux Laa^qel, duqv auv daaih longc jienv, yaac aengx maaih fu'jueiv camv nyei. Hitv deix mbuo manc-manc aengx mangc jienv orqc, maaih ziex nyungc nyei bun mbuo duqv hoqc hiuv orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic yiem norm ziangh hoc mbuo aengx mangc gaax yiem fuqv fin-saeng orqc. Hnangv naaic aengx juix norm ziangh hoc bun yiem fuqv fin-saeng oc. Mangc gaax yiem fuqv fin-saeng aengx maaih deix haaix nyungc aengx jaa fai aengx tipv deix fai lengc jeiv nyei maaih haaix nyungc orqc. Yaakopv nyei maengc maaih deix haaix nyungc nyei jauv njaaux mbuo orqc. Maaih deix longx nyei, maaih deix mv longx nyei jauv orqc. Hnangv nor haih njaaux taux mbuo orqc. Laah zuqc gaengh ndau wuov bun dangh yaac fuqv fin-saeng jiez gorn ndau wuov, tov laah tengx fiev jienv ndau wuov buatc nyei fai maaih, ih buatc maaih i buo dauh ndau wuov fiev jienv dangh nqa'haav laai tov mbuo daux gaux weic nor. Dangh mbuo nqa'haav laai yie mbuo tov daux gaux weic oc. Benx caux dangh ndau wuov Amanda Paan orqc, ninh gorngv ninh benx ndau wuov migraine daaih duqv i buo norm leiz-baaix aqv. Dauh se tov mbuo daux gaux weic aengx caux dauh Tong-Buv oc, Tong-Buv nduov waac, Tong-Buv naaiv lorqc, ninh gorngv ninh butv juangv daaih duqv camv hnoi nor, butv juangv daaih duqv camv hnoi nor. Liuz naaiv cingx jangx maaih dauh nduov waac mbuo heuc m'feix oc, ziouc m'feix wuov ninh nyei fun heuc nduov waac Wuonh Fuqv wuov. Naaiv ih zanc gorngv nzuonx biauv daaih mv baac mv gaengh longx mbu'ziex nor, mbuo dangh aengx dengx jienv daux gaux nor se maaih buo dauh. Naaiv daaih mbuo bun ziangh hoc fin-saeng daaih nqa'haav laai mbuo mv la'kuqv, dengv nziex heix la'kuqv lorqc. Yie fiev jienv oc, laengz zingh oc. Nor bun naaiv ziangh hoc yaac bun fin-saeng oc, fin-saeng. Nduov, laengz zingh guv liuz fin-saeng duqv dorh mbuo mangc taux Yaakopv mingh zoux laangh yiem ninh nyei domh nauz wuov, Laa^mbaan, dorngx. Liuz ih naaiv mbuo duqv buatc taux maaih diuc yie gorngv se buatc taux nduov wuov ninh zuqc Laa^mbaan nduov wuov pienx ninh. Da'yietv aeqv, pienx daauh nzunc se pienx nduov wuov horpc zuqc duqv, ninh hnamv haic Laa^qeu, ninh horpc zuqc duqv wuov siex wuov dauh, mv baac zoux siec hnyangx gong, ninh ong-daa bunx dorc wuov dauh, daauh nyungc, da'nyeic nyungc ninh aengx zoux bietv siec hnyangx, aengx zoux bietv wuov saeng-kuv la'haaix, setv mueiz ninh ong-daa aengx pienx ninh caux jienv. Liuz mbuo duqv buatc taux gorngv weic haaix diuc hnangv naaic se weic zuqc nduov wuov Tin-Hungh oix njaaux ninh, dongh ninh pienx ninh nyei gorx Esaau nyei dorn-la'gauv nyei fuqv-buonc wuov. Ninh zouv njaih mingh nduov ninh nyei die buang waac ninh. Naaic se nduov wuov benx yietc nyungc nduov wuov setv mueiz ninh zuqc ndaam-dorng dongh ninh zoux nyei jauv. Mv gunv nduov wuov benx ninh gorx yaac maaih buonc dorngc, mv baac ninh gorngv-baeqc nduov ninh nyei die, nimc nduov wuov dorn-la'gauv nyei leiz mingh, setv mueiz ninh zuqc ndaam-dorng. Hnangv naaic, njaaux mbuo faix fim taux gorngv mbuo zoux hnyouv bun mienh naaic, mbuo nqa'haav mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Hnangv nor, liuz aeqv, mbuo zuqc zipv mbuo gorngv-baeqc nyei zuiz nyei gong-zinh nqa'haav. Hnangv nor, hnangv nor Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv nduov wuov heuc mbuo maiv dungx nduov wuov pienx mienh, heuc mbuo mv dungx zoux doqc bun mienh. Gorngv mbuo bun mienh zoux longx bun mbuo, mbuo zuqc zoux longx bun mienh. Hnangv nor, se gorngv mbuo zoux waaic bun mienh, setv mueiz aengx da'nqaang nzuonx daaih taux mbuo. Hnangv naaic, maaih qangx mbuo nduov wuov zioux mienh, maaih qangx mbuo mingh jaa mienh. Mbuo buatc mienh nduov wuov zoux haaix nyungc dorngc nqa'haav ninh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc mbuo jaa waac, jaa ninh mbuo, mingh nduov wuov a'hneiv haic. O, ninh hnangv naaiv wuov, setv mueiz nduov wuov ninh cingx daaih zuqc kouv zuqc aqc. Hnangv naaic maaih qangx mbuo hnangv nor hemx mienh la'haaix, jaa waac, nduov wuov houv waac mienh la'haaix, nqa'haav mbuo haih zuqc kouv nyei. Mbuo ganh taux mbuo ganh zuqc mienh buonc, mbuo zuqc kouv haic nyei, mbuo haih zuqc hnamv nzuonx. Naaiv yie sienx gorngv nduov wuov Yaakopv ninh hnamv nzuonx taux ninh zoux nyei jauv, setv mueiz ninh zuqc pienx. Mv baac Tin-Hungh nyei en gaux duqv mbuo dauh dauh nyei oc. Nduov wuov mv gunv mbuo hnangv naaic, mv baac Tin-Hungh nyei en gaux duqv mbuo nyei. Tin-Hungh oix njaaux mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hlaau haaix nyungc bun mienh, setv mueiz mbuo zuqc hlaau da'nqaang bun mbuo. Hnangv nor, liuz mbuo ganh zuqc zieqv taux gorngv mbuo zuqc nduov wuov mv dungx nduov wuov zoux orqv bun, win orqv fai zoux orqv bun mienh, setv mueiz mbuo ganh zuqc ndaam-dorng nyungc. Se gorngv deix mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fuqv fin-saeng duqv dorh deix nyungc zeiv daaih bun mbuo duqv zuotc taux Yaakopv nyei maengc, maiv dungx pienx mienh oc. Se gorngv mbuo pienx ganh dauh, nqa'haav mbuo oix zuqc duqv zipv dongh mbuo nyei buonc. Gorngv zoux longx, mbuo oix zuqc, mbuo zipv mbuo zoux nyei buonc oc. Mbuo zoux longx nor mbuo duqv zipv longx nyei nzuonx taux mbuo maengc. Gorngv mbuo zoux mv longx fai pienx mienh, nqa'haav mbuo yaac fih hnangv nyei oc, oix zuqc mienh pien orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor fin-saeng aac, mangc gaax aengx maaih deix haaix nyungc nyei nyungc zeiv fai lengc jeiv nyei oix jaa deix hnyouv gorngv taux Yaakopv nyei maengc longx wuov bung fai longx mv longx wuov bung orqc. Yie maiv nyungc jaa camv lorqc, yie se aengx borqv jienv wuov Yaakopv saeng-die gorngv nyei borqv jienv mingh. Jangx taux laaix Yaakopv mbuo hnamv taux gorngv jiez gorn nyei gorngv-baeqc, laaix gorngv-baeqc nyei jauv zoux nyei jauv mv zien, nduov ninh gorx nyei fuqv, nduov ninh gorx nyei fuqv duqv nzengc mingh oc. Ninh nyei gorx nduov ninh gorx nyei fuqv duqv nzengc mingh, mv baac daaux nqaang deix ninh ganh zuqc nduov. Ninh ganh yaac zuqc nduov, mv baac ninh ganh yaac zuqc ndaam-dorng. Weic zuqc gorngv ninh ndaam-dorng nyei ziangh hoc se ninh yaac daaih hiuv duqv hnamv nzuonx, hnamv nzuonx daaih mv baac ninh corc, mbuo yaac sienx gorngv ninh gengh goiv hnyouv nyei. Liuz ninh nyei ndaam-dorng mbuo hiuv duqv gorngv ninh yaac daaih mv zeiz gorngv zoux 20 hnyangx laangh oc, zoux 20 hnyangx yuoqv, zoux 20 hnyangx yuoqv bietv duqv i dauh auv, aengx duqv deix saeng-kuv dorh jienv nzuonx. Mv baac mbuo sienx gorngv daaih ninh daaih goiv hnyouv nyei, mv baac Tin-Hungh nyei fuqv yaac gauh duqv ninh longc. Tin-Hungh nyei fuqv za'gengh ceix fuqv bun ninh camv haic. Mv baac daaux nqaang daaih hnamv gorngv mienh muoz aac, Tin-Hungh mv guangc mbuo, mbuo zoux daaih ziqc zuiz Tin-Hungh ndongc haaix, da'faanh mbuo goiv hnyouv nyiemc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv ceix fuqv bun mbuo hnangv Yaakopv nor. Yie ganh corc wuov zoux i hnyangx laangh nor, cuotv haiz gorngv mv gorngv yuoqv, zoux i hnyangx laangh nor za'gengh haiz kouv nyei, mv baac Yaakopv za'gengh zoux 20 hnyangx yuoqv. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Hiuv duqv zoux laangh nyei weic longx haic nyei oc, weic zuqc zoux laangh naaiv nor. Mv baac mbuo buatc yietc nyungc, Yaakopv ninh gorngv oc, laaix weic ninh hnamv Laa^qeu daaih oc, mv gunv 7 hnyangx mv baac haiz hnangv daav dangh hnangv nor oc. Naaiv se benx weic hnamv nyei jauv oc. Naaiv mbuo gengh duqv buatc taux nyungc zeiv oc, gorngv taux naaiv Yaakopv nyei maengc oc, caux buatc longx nyei wuov bung yaac maaih fai nyungc zeiv maiv longx wuov bung yaac maaih nyei, dongh njaaux taux mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv nor lengc jeiv nyei mangc gaax ga'kaeqv duqv zoux laangh fai zoux yuoqv fai lengc jeiv nyei buatc deix haaix nyungc nyungc zeiv njaaux taux ga'kaeqv yiem Yaakopv nyei maengc. O, se laengz zingh oc. Nduov wuov, zinh ndaangc yie zungv ga'diev hnangv duqv zoux laangh lorqc, daaih se nduov wuov, laengz zingh Tin-Hungh mv gaengh duqv mingh zoux laangh. Weic zuqc mbuo doh naanc nyei mienh naaic, mbuo yietv maaih hnangv gorngv mbuo maaih gorngv doic hnamv doic fai oix longc auv nor, mbuo hiuv duqv maiv maaih haih tengx mbuo gorngv yaac mbuo ganh zuqc mingh zoux laangh. Nor mv baac mv gaengh taux ziangh hoc mv baac ziouc gorngv mbuo duqv sienx Tin-Hungh, duqv hiuv Tin-Hungh, Tin-Hungh se mv bun mbuo duqv zoux laangh. Naaiv zinh ndaangc nor, nduov wuov nyei gorx gorngv aav lamh mingh zoux laangh. Ninh naaiv yie mbuo ganh i dauh hnangv, yie mbuo ganh i dauh, i muoz hnangv, weic zuqc domh mienh ninh mbuo mv caux yie mbuo daaih, ninh mbuo domh mienh leih doic mingh nor, yie mbuo i dauh dorn-ndoqc. Ninh mingh zoux laangh nor, yie hnamv daaih, yie ganh i dauh mv haih yiem aqv. Naaiv yiem ni nor, ninh nyei gorx mingh zoux laangh, yie ganh caux daaih yiem. Nqa'haav yie mbuo tov gorngv yie mbuo i dauh mingh zoux laangh, tov yie mbuo i youz tengx yie, ninh tengx nyei gorx nduov wuov, hnangv gorngv zoux laangh bietv auv nor fai mv zeiz bietv auv gorngv nduov wuov, hnangv nor heuc bengv hiuv oc. Nor mv baac se gorngv nqa'haav Tin-Hungh mv bun yie mbuo duqv zoux laangh lorqc, mv baac se gorngv ninh mbuo hnyouv longx nor bun ninh mbuo nyei gorx mbuo duqv dorng jaa nor, yie mbuo ganh duqv daaih dorng jaa mv zuqc zoux laangh. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Se gorngv taux Yaakopv nyei maengc nor, njaaux ziex nyungc mbuo dongh jaax fin-saeng gorngv wuov oc. Ninh nor, mbuo mienh mv hiuv duqv dieh fingx maaih zoux laangh fai, mv baac mbuo mienh nor maaih zoux laangh. Yie naaiv zanc hiuv duqv gorngv fin-saeng maaih duqv zoux jiex laangh oc. Haaix dauh maaih mbu'ziex dauh duqv zoux laangh fai hiuv, hiuv duqv jaax lungh ndiev caux maaih zoux laangh maiv duqv zoux laangh fai. Hnamv daaih beiv yietc norm fingx za'gengh haih njaaux taux mbuo haih longx haic oc. Mv baac se gorngv nduov wuov, laangh taux norm leiz-baaix naaiv, mv zeiz taux norm leiz-baaix, taux wuov norm leiz-baaix, yie mbuo nyei nduov wuov jiu-baang mienh muoz oc, maaih dauh daaih ninh mv duqv zoux laangh lorqc. Ih naaic mv baac ninh taux norm leiz-baaix hnoi nor yie mbuo, ninh gorngv ninh oix zuqc nzuonx mingh nduov wuov, nzuonx dungz junh nor. O, yie gorngv la'haiz deix nor nzuonx dungz junh nor haiz, zinh ndaangc mbuo mienh aah, mv nangc maaih dungz junh lauh haic oc. Mv baac mv nzunc nor ninh duqv nzuonx dungz junh, mv gorngv ninh mv zoux laangh oc, mv duqv zoux laangh, mv baac ninh gorngv nzuonx dungz junh leiz naaic gaax ninh, yie, meih nzuonx dungz junh naaic se nduov wuov, meih bun nduov wuov siou-setv, mv zeiz siou-setv heuc ga'naaiv nor, fin-saeng heuc hnyouv nor, สินสอด naaiv, jaax สินสอด maiv heuc hnyouv nor. Leiz-ging fai? Heuc Leih Ging nor mv bei, zeiz nyei fai oc? Heuc Leih Ging, heuc Leih Ging oc. Ih hnoi yie mbuo gorngv janx waac, yie naaic gaax, meih Leih Ging meih bun nzengc nyei fai? Ninh gorngv, nyei maa daaih mv longc Leih Ging aqv, mv bun ninh longc Leih Ging, mv baac ninh gorngv, mv baac maa heuc nzuonx Dungh Junh nor, se naaiv zuqc nzuonx Dungh Junh nor, yie mbuo se daaih nor leiz-baaix, caux wuov nor leiz-baaix yie mbuo yietc zungv se jiu-baang doic caux jienv ninh yietc zungv mingh nzuonx Dungh Junh yiem ninh laangz oc laah. Hiuv duqv gorngv wuov, Janx-Zei mienh muoz fai Janx-Laauv mienh muoz fai haaix norm mienh muoz, se haaix maaih nzuonx Dungh Junh nyei fai nor, mbuox die mbuo oc. Naaiv se benx wuov, benx norm mbuo mienh nyei leiz nor, nziex zungv guangc lauh nziex zungv mv maaih hnangv deix oc. Mv baac yie mbuo jiu-baang se naaiv benx da'yietv nzunc nor, yie mbuo se daaih mbenc jienv yietc zungv nzuonx mingh, tengx ninh nzuonx Dungh Junh la'haaix, zoux norm leiz-baaix yiem ninh mbuo biauv la'haaix tengx Tin-Hungh laah. Se gorngv zoux laangh nor mv zuqc nzuonx Dungh Junh nor oc, nor mv zuqc nzuonx Dungh Junh aqv. Ok, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. Ih muonz nyei Ging-Sou nqa'haav laai dangv Guv Lien fin-saeng aac, mangc gaax orqc wuov, Guv Lien fin-saeng duqv jiez gorn njaaux liuz aengx mangc gaax i dauh fin-saeng tengx jienv jaa liuz, fin-saeng aengx maaih haaix nyungc orqc, setv mueiz aengx bun fin-saeng jaa diqv dien liuz mbuo nyei ih muonz nyei ziangh hoc nzengc orqc. Liuz dangv setv mueiz nqa'haav oc, tov Zanc fin-saeng aac, tov fin-saeng tengx daux gaux weic naaiv deix buo norm hoc dauh orqc. Da'yietv se gorngv taux naaiv dauh orqc, Zeux M'Feix orqc, ninh nyei gux orqc, heuc Zeux M'Feix, daux gaux weic wuonh fuqv oc, dongh fin-saeng hiuv nyei orqc, gorngv dauh guangc fun dongh ndorpc cie wuov duqv zuqc cie zong wuov, nzuonx biauv yaac mv yiem ndie-sai, mv baac ziouc se mv gaengh longx, za'gengh longx nzengc. Nor tov daux gaux weic naaiv dauh guangc fun oc, wuonh fuqv orqc, zuqc cie zong naaiv. Caux jienv naaiv dauh Tong Pun oc, butv zuangv duqv camv hnoi aqv, maiv longx nor orqc. Liuz caux jienv naaiv Amanda, gorngv kaeqv Amanda naaic daaih dongh jangx wuov dauh Amanda fai zaux mun wuov fai? Mv zeiz, mv dauh ganh dauh laah, naaiv ganh dauh, mv dauh Amanda Paan, Amanda Paan wuov dauh nor, wuov laaix gueix mbuox fih hnangv nyei, mv baac mv zeiz ih laai dauh. Hnangv nor, ih zanc dauh aengx ganh dauh Amanda nor orqc, liuz dongh ninh benx wuov butv migraine se nqorngv mun orqc. Hnangv nor tov daux gaux weic orqc, naaiv deix i buo norm hoc dauh dangh Guv Lien fin-saeng jaa liuz mangc gaax gorngv taux wuov Zanc fin-saeng orqc, tov daux gaux weic naaiv deix buo norm hoc dauh oc. Hnangv nor, Guv Lien fin-saeng aac, maaih haaix nyungc orqc, setv mueiz naaiv orqc. Nduov yie se gorngv taux nduov jangx taux Cong-Mengh Sou 19 zaang da'hmz yiemc yaac gorngv taux gorngv nduov jaav nyei zorng-zengx caux gorngv-baeqc nyei jauv naaic, mv haih baeqc baeqc duqv bungx nqoi nyei mingh. Se gorngv mbuo gorngv-baeqc liuz mbuo zoux jaav zorng-zengx nor, mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc ndaangc dorng nyei. Naaiv mbuo buatc nduov Yaakopv ninh zoux nyei, maiv gunv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz nyei, mv baac dongh wuov mbuo nyei sin zaangc nyei ziangh hoc ninh zungv oix zuqc hoqc, ninh zungv oix zuqc diev, oix zuqc dongh ninh zoux nyei ninh ganh yaac oix zuqc ndaangc dorng nyei kouv nyei orqc. Liuz hnangv naaiv oix kuinx mbuo dauh dauh Giduc mienh se gorngv-baeqc nyei jauv naaic, haaix zanc yaac daaih nyauv jienv mbuo fih hnangv nyei. Maaih deix gengh yietc deix mv gorngv-baeqc nor, za'gengh zoqc nyei. Mv baac mbuo ndongc haaix maaih deix ziangh hoc, mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc fai ni, mbuo mv fai mbuo oix longc haaix nyungc ga'naaiv camv jiex ndaangc ni nor, mbuo haih gorngv-baeqc, mbuo haih zoux dorngc. Mv baac jangx jienv gorngv mbuo simv mbuo ei Ging-Sou njaaux nyei waac, mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo biaux ndutv mv kangx gorngv-baeqc nyei jauv, jaav zorng-zengx nyei jauv, mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv mingh oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv nor setv mueiz oc, oix jiu tong yaac caux jienv laengz zingh Tin-Hungh weic m'sieqv dorn Ui oc, yiem naaiv mungv naanh oc, jiex daaih saeng-10, 11, 12 oc, duqv koi yiem naaiv, yiem Taiv deic naaiv oc, duqv koi yiem naaiv mungv naanh deix yaac maaih m'sieqv dorn 100 laanh oc, 101 dauh oc, 101 laanh daaih caux jienv bieqc wuic oc, yiem ih hnyangx nyei wuic, ih hnyangx nyei m'sieqv dorn wuic gorngv heuc Mangc Maah naaiv oc, hnangv naaic duqv koi ziangx oc, maaih mienh muoz duqv daaih camv nyei hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh daaih wuic nyei fai daux gaux weic nyei oc, hnangv naaic nor. Liuz setv mueiz oc, setv mueiz oc, juix naaiv norm ziangh hoc bun Zanc Fin fin-saeng daux gaux weic mbuo nyei mienh muoz oc. Jangx taux maaih ndau bun haaix nyungc baengc oc, gorngv mbuo mv nangc zien aqv. M'nqorngv mun oc, m'nqorngv mun. Hnangv gorngv nyungc baengc naaic se gorngv wuov, haaix dauh mun hnamv dorngx ninh mun nduqc maengx mun hnangv, ninh gengh mun haaix nyungc, mun nduqc maengx m'nqorngv fai mun camv dorngx, mun camv norm dorngx mv fih hnangv, mv baac se ninh m'nqorngv mun, m'nqorngv mun duqv buo norm leiz-baaix nor. Yie tov saeng jaa kang nduov la'kuqv mingh, mv baac taux norm leiz-baaix hmz naaiv yie mbuo fungx wuov fin-saeng die nyei sei nor, maaih mienh muoz camv nyei. Tov daux gaux weic bun wuov mienh muoz yiem go yiem fatv daaih mbenc deix gong lo haaix se maiv haaix nyungc nyauv wuov nyungc aqv. Orn ninh nyei fin-saeng die nyei hmuangv doic nyei hnyouv lo haaix hnangv nor duqv aqv. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Die, Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz bun yie mbuo duqv maaih lengc jeiv nyei qangx longx haic duqv yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, duqv juangc jienv ih muonz duqv haiz gu'nyuoz fin-saeng die njaaux Ging-Sou gorngv taux Yaakopv nyei jauv-louc. Yie mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc hiuv jiex daaih taux naaiv. Yietc zungv dongh yie mbuo hoqc nyei, yie mbuo dongh yie mbuo duqv buatc taux Yaakopv nyei maengc, jiez gorn ninh gorngv-baeqc weic nduov ninh nyei gorx nyei fuqv, mv baac nqa'haav ninh yaac zuqc nduov, mv baac ninh zungv zuqc diev ziex nyungc nyei kouv naanc. Daaih nqa'haav hingv ninh duqv yaac corc duqv Ziouv ceix fuqv bun ninh nyei. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ganh tengx jienv yietc zungv dongh mienh muoz-doic duqv juangc jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac tov Ziouv ceix fuqv njiec bun mienh muoz-doic dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv bun yie mbuo yiem seix zaangc dongh ih zanc nyei lungh ndiev, bun yie mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo lengc jeiv dongh mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv weic tengx yie mbuo. Ziouv aac, ih zanc tov Ziouv ganh tengx jienv dongh ih zanc mv dauh naaiv Wuonh Fuqv, ninh jiez gorn ninh duqv buangh zuqc cie zong ninh. Ih zanc dorh mingh bun ndie-sai zorc paaix, zoux ziex nyungc daaih ih zanc ninh dorh duqv nzuonx biauv daaih, mv baac ninh nyei baengc corc mv gaengh longx. Tov Ziouv ganh bun mbuo nyei qaqv, mbuo nyei korv-lienh weic njiec taux dongh mv dauh Wuonh Fuqv zorc longx bun dauh guaav fun, bun ninh nyei baengc longx dangx gorn, bun ninh yietc hnoi-hnoi henv jienv mingh. Ziouv aac, yie mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx dongh ih zanc dauh gorx fai njoux nyei mbuox heuc Tong Fu, ninh yaac butv juangv daaih camv hnoi aqv. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx bun ninh nyei baengc, dongh ninh hnamv dongh yiem seix zaangc ziex nyungc jauv zoux mv horpc zuiz Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv guangc nqoi zuiz bun ninh. Tov Ziouv tengx jienv nor bun gunv bun ninh haih lorz ndie-sai bun ndie nyanc, bun ninh tengx ninh sin zaangc nyei baengc, bun ninh butv juangv nyei baengc haih longx siepv. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv tengx ninh. Ziouv aac, yie mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx dongh ih zanc dongh wuov dauh Maa Ndaa ninh yaac butv nqorngv mun jiex daaih i buo norm leiz-baaix daaih aqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv dongh ninh sin zaangc dongh ninh butv nyei haaix nyungc baengc, zorc guaix ninh nyei sin zaangc dongh benx nyei baengc. Tov Ziouv ganh hiuv nzengc nyei nyungc-nyungc ninh qiemx zuqc nyei. Tov Ziouv ganh tengx jienv zorc longx. Ziouv yaac tengx jienv nor bun ninh haih bun ndie-sai zaah, bun ndie-sai maaih cong-mengh za'eix, zaah duqv cuotv ninh nyei baengc bun ndie horpc nyei, bun ninh nyanc haih tengx ninh sin zaangc nyei baengc bun ninh longx siepv. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv tengx ninh. Ziouv aac, yie mbuo aengx jangx taux dongh lengc jeiv dongh ih zanc dongh naaiv Wuonh Ceng Saeng gorngv taux yiem Taiv Guoqv wuom sieqv dorn yaac duqv juangc jienv nor koi wuic maaih 100 lengh sieqv dorn juangc jienv koi wuic i hnoi za'gengh duqv zipv fuqv camv haic. Yaac gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv aengx ceix fuqv njiec bun deix sieqv dorn yiem Taiv Guoqv nyei yietc zungv norm-norm jiu-baang bun sieqv dorn henv faaux jorm hnyouv weic gan longx Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, daaux nqaang daaih mbuo lengc jeiv dongh mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx taux dongh wuov dienc leiz-baaix, dongh wuov leiz-baaix hmz fih hnangv nyei, dongh fin-saeng ong duqv nzuonx Ziouv mi'aqv. Ih zanc yiem dongh wuov Meiv Guoqv nyei yietc zungv norm-norm jiu-baang nyei gong-mienh maaih buonc daaih tengx jienv liuc leiz dongh weic dongh wuov norm fin-saeng ong nyei wuic nyei yinh. Ih zanc ninh duqv leih naaiv baamh gen nzuonx tin-dorngh. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor nyungc-nyungc bun ninh mbuo dongh wuov Yauh Guv Saeng Die mbenc Ging-Sou zunh doz. Ziouv yaac tengx ninh mbuo mbenc wuic, mbenc yinh nyei mienh, nyungc-nyungc dongh Ziouv ganh tengx jienv mv dungx bun haaix nyungc jauv daaih nqaeqv daaih nyauv, nyungc-nyungc weic mv norm yinh mbenc cuotv daaih weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic bun kuv fienx hinc cuotv yiem Meiv Guoqv deic-bung, bun Meiv Guoqv deic-bung norm-norm jiu-baang duqv buatc taux Ziouv nyei en. Maiv daan weic Meiv Guoqv deic-bung, yaac weic jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev norm-norm guoqv yie mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei weic dongh wuov duqv zipv en zipv fuqv kuv fienx weic yangh naaiv fin-saeng ong daaih. Mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz dongh yie mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yie Iu-Mienh dienx taaih mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc njiec aqv. Yie mbuo dingh hitv kuonx aqv. Tov Ziouv ceix fuqv bun mienh muoz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou. Yaac laengz zingh fin-saeng duqv cingx daaih duqv tipv jienv oc. Dieh norm leiz-baaix hmz oc, dieh norm leiz-baaix hmz yie mbuo hnamv daaih yie mbuo oix aengx nzuonx daaih. Dongh jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo duqv caangh laangh mv dien, dangh yie mbuo aengx caangh laangh jienv mingh. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux oc. Yie mbuo hnamv jienv gorngv oix yiem naaiv dienx taaih oix daan deix ndau wuov, gorngv taux deix ndau wuov fin-saeng dien nyei maengc, dongh ninh bun ninh nyei yietc zungv maengc bun mbuo fingx mienh, mv fingx mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei en zingh fai Tin-Hungh za'gengh longc ninh caux mbuo mienh nyei jiu-baang naaic za'gengh camv haic. Yie hnamv daaih, yie mbuo oix yiem naaiv dienx taaih nziex haih duqv boux deix fai duqv gorngv taux deix bun mienh muangx duqv hiuv taux deix fin-saeng nyei, fin-saeng din nyei maengc oc. Yietc zungv naaiv se bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc lorqc. Mv baac se tov mienh muoz tengx jienv daux gaux oc. Liuz nor dangh nqa'haav yie mbuo aengx borqv jienv naaiv mingh nor, yie mbuo caangh laangh deix yiem naaiv dienx taaih liuz naaiv dinh nor leiz-baaix yie mbuo hnangv nor fai oc. Nor laengz zingh mienh muoz yietc zungv gan jienv yiem taux ih zanc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei, yaac Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Dangh mbuo mangc buangh nqa'haav maengc. Ih zanc nor mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc. Bye oc, baengh orn nyei oc.